Domine Deus salutis meae, in die clamavi et nocte coram te, intret in conspectu tuo oratio mea. Inclina aurem tuam ad precem meam, quia repleta est malis anima mea, et vita mea inferno appropinquavit. Aestimatus sum cum descendentibus in lacum, factus sum sicut homo sine adiutorio inter mortuos liber, sicut vulnerati dormientes in sepulchris, quorum non est memor amplius. Et ipsi de manu tua repulsi sunt, posuerunt me in lacu inferiori, in tenebrosis et in umbra mortis. Super me confirmatus est furor tuus, et omnes fluctus tuos induxisti super me, longe fecisti notos meos a me. Posuerunt me abominationem sibi, traditus sum et non egrediebar. Oculi mei languerunt prae inopia, clamavi ad te, Domine, tota die. Expandi ad te manus meas, numquid mortuis facies mirabilia? Aut medici suscitabunt et confitebuntur tibi? Numquid narrabit aliquis in sepulchro misericordiam tuam, et veritatem tuam in perditione? Numquid cognoscentur in tenebris mirabilia tua, et iustitia tua in terra oblivionis? Et ego ad te, Domine, clamavi, et mane oratio mea praeveniet te. Utquid, Domine, repellis orationem meam? Avertis faciem tuam a me, pauper sum ego et in laboribus iuventutem meam. Exaltatus autem humiliatus sum et conturbatus, in me transierunt irae tuae, et terrores tui conturbaverunt me. Circumdederunt me sicut aqua tota die, circumdederunt me simul. Elongasti a me amicum et proximum, et notos meos a miseria. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.